Buonasera cari massivi e massive, benvenuti a uno streaming speciale di MMO.it. Io sono Plinious e anche stasera in questa calda serata estiva ci ritroviamo per seguire e commentare insieme la nuova live di Blizzard. Ebbene sì, è giunto il momento, dopo tante settimane di attesa, finalmente stasera sapremo tutto, scopriremo tutto, o almeno speriamo di scoprire tutto sul futuro di Diablo 4, in particolare sulla stagione 1, che sappiamo inizierà questo mese, tra metà e fine luglio, però al momento non sappiamo praticamente nient'altro, mancano tutti i dettagli e quindi stasera Blizzard svelerà, speriamo che sveli tutti i dettagli sulla Season 1 di Diablo 4 e non solo, perché ci sarà anche una parentesi dedicata a Diablo Immortal, che a noi ovviamente interessa meno, però hanno già annunciato che presenteranno una nuova classe in arrivo su Diablo Immortal e quindi staremo a vedere ragazzi, stasera le seguiamo e la commentiamo insieme, quindi mettetevi comodi, benvenuti, buonasera, buonasera, come state? Cari massivi e massive, buonasera Set in Det, Depa, Max, Caradras, buonasera, il passo di Caradras. Allora, che si dice ragazzi? Siete pronti? Allora, la diretta inizierà precisamente alle 8, quindi alle 20 in punto. Abbiamo 10 minuti, anzi precisamente 8 minuti ancora per chiacchierare, per fare quattro parole e anche per parlare di cosa possiamo aspettarci da questa diretta, sperando ovviamente che Blizzard non deluda le aspettative. Ah, è proprio quello, Caradras, grande, un uomo di cultura, ma nella nostra community sono tutti uomini di cultura. Quindi, ragazzi, direi che siamo pronti a iniziare. Appunto, 8 minuti mancano e io sono già connesso sul canale YouTube ufficiale di Blizzard. Ma prima vi ricordo di iscrivervi al nostro canale Twitch, di followarci se ancora non l'avete fatto e soprattutto di abbonarvi per supportare il nostro lavoro, per sostenere il progetto editoriale indipendente di MMO.it e per tornare a 200 massivi postumani, che sarebbe un grande, grandissimo traguardo. E io, come ho già detto, vi prometto un nuovo streaming disagio su un MMO misterioso al raggiungimento dei 200. Mizzica, siamo scesi un botto, tra l'altro l'ho visto adesso. Siamo passati nel giro di 2 giorni a 180, 172, adesso a 152 addirittura. Mamma mia ragazzi, qua mi sa che è già finita l'onda lunga dei Twitch drops legati a Diablo 4, ma torneranno, quindi nel frattempo voi mi raccomando abbonatevi e ovviamente un grazie di cuore alla nostra community, a chi si è già abbonato e a chi si abbonerà. Grandi ragazzi, grazie mille di cuore. Avanti, buonasera Mandrake, buonasera a tutti. Allora ragazzi, tra l'altro si avvicina il weekend, ma stasera serata dedicata a Diablo. Direi che possiamo subito passare alla schermata della conferenza vera e propria. Dai, avanti. Allora, prima vi ricordo di seguire anche il nostro canale YouTube perché tra l'altro siamo vicinissimi ai 10.000 iscritti, che sarebbe un grande traguardo e abbiamo pubblicato giusto oggi, abbiamo pubblicato un nuovo video speciale chiamato 7 videogiochi da portare in vacanza, quindi quei videogiochi per combattere la noia estiva, col faccione di Kravuz, lui è il buon Kravuz, il doppiatore di MMO.it. Quindi mi raccomando, se ancora non l'avete visto, correte a guardare questo video, recuperatelo perché abbiamo messo tutti i giochi consigliati per le vacanze estive, soprattutto in questo periodo particolarmente caldo. Quindi dai, guardatelo, likeate, commentate e ovviamente fateci sapere la vostra. Anche se mi sa che qui nella nostra community, anche d'estate, anche col caldo torrido e rovente, molti saranno comunque qui a giocare a Diablo 4. È una vocazione, ragazzi. Quando chiama Lilith, non c'è niente da fare. Allora, sono attivi i drop di Prime per la cavalcatura. Andate a riscattarli. Ah, ottimo. Sono già attivi? Vediamo un po'. Ah, giusto, però Baldur's Gate 3 esce tra un mese. Ehm,
Redones. Ne parleremo ad agosto. Allora, a questo punto, ragazzi, che dire? Ah, hai scattata poco fa. Bene, bene, mi fa piacere. Eh, Andiamo al punto. Ecco, questo è l'articolo ufficiale. Qui c'è lo streaming che, come potete vedere, inizia tra 4 minuti. Dopodiché, vediamo un po' invece, leggiamo l'annuncio degli sviluppatori e vediamo un po' cosa dicono. Segui l'imminente diretta live d'aggiornamento sullo sviluppo di Diablo 4. Molti piani degli inferi convergono nella prossima diretta live d'aggiornamento sullo sviluppo di Diablo 4, prevista per il 6 luglio, vabbè, tra 5 minuti, sia su Twitch che su YouTube. Inizieremo la diretta live con un approfondimento fornito dal progettista della narrativa senior Ryan Quinn e dal capo progettista dell'esperienza utente Chris Liao sulla nuova mostruosa classe in arrivo in Diablo Immortal a metà luglio. Ah, ecco. Iniziano subito con Diablo Immortal. Vabbè, posso dire, meglio così, ragazzi. Così almeno ci togliamo il dente e poi parliamo solo di Diablo 4. Poi, il nostro presentatore, il direttore associato della community Adam Fletcher, introdurrà il direttore di gioco associato Joseph Piepiora e il capo produttore di gioco Timothy Ismai, che annuncerà la prima stagione di Diablo 4, assieme a degli aggiornamenti generali. Avrai anche la possibilità di fare domande al team di sviluppo durante una sessione di domande e risposte in tempo reale. Vabbè, questo ci credo poco. Di solito prendono sempre domande che hanno già state preconcordate. Comunque, al termine di questa diretta live aggiorneremo l'articolo con un filmato in modo da poterti recuperare tutti i dettagli più accattivanti e oscuri quando avrai tempo. Pubblicheremo anche 2 nuovi articoli che estrapoleranno gli argomenti introdotti sia nella parte dedicata a Diablo Immortal che in quella in Diablo 4 durante la diretta. A noi ovviamente interessa la parte su Diablo 4. Va bene, quindi di fatto hanno confermato che pubblicheranno anche degli articoli scritti e poi ovviamente pubblicheranno il VOD, quindi il video della replica della conferenza per chi non ha potuto seguirla live. Che dire, ragazzi? Scusate. Mamma mia. Allora, cosa vi aspettate? Io dico, speriamo bene per questa stagione 1. Allora, io devo già dire una cosa, ragazzi. Non vi aspettate il mondo, nel senso che io online su internet ho già letto delle cose che, mamma mia, cioè ci sono persone che si aspettano e sperano, ci sono persone che sperano che la stagione 1 aggiungerà nuove classi, nuovi contenuti endgame, nuove cose da fare. No, ragazzi, io non credo. Allora, nuove classi, poco ma sicuro, no, lo escludo. Quelle arriveranno con le espansioni a pagamento nei prossimi anni. Nuovi contenuti endgame, ma forse sarebbe bello. Devo dire. Allora, ragazzi, cioè partiamo comunque con le aspettative basse, altrimenti resteremo sempre delusi. Nel senso che se uno si approccia a questa live pensando che Blizzard stasera annuncerà nuove classi, nuovi contenuti e un nuovo endgame, resteremo tutti delusi, ecco, questo è poco ma sicuro. Speriamo però che arrivino delle nuove meccaniche, no? Come nelle stagioni di Path of Exile, nelle leghe, scusate, di Path of Exile. E poi speriamo che aggiungano. Io cosa mi aspetto? Io anzitutto mi aspetto l'annuncio del War Tier 5. Quello speriamo davvero che lo confermino, anche perché è già stato leakato tramite data mining. E quindi, cioè, manca solo l'ufficialità, ormai è un segreto di Pulcinella. Quindi speriamo che confermino il War Tier 5 in arrivo. E poi sicuramente questa stagione 1 avrà un tema dedicato, quindi ci sarà un focus tematico di un certo tipo, probabilmente sulla corruzione, devo dire, perché se io ho letto, io guardavo su Twitter, ecco, vedete che sul tweet ufficiale di Diablo loro mettono questo corruption is taking hold. Ecco, vedete, la corruzione si sta diffondendo. E questo hanno pubblicato questo tweet per annunciare la live di stasera. Quindi probabilmente la season 1 avrà come tema qualcosa legato alla corruzione. Che bisogna combattere, probabilmente non lo so. Sembra interessante. A questo punto manca pochissimo. Se rimani dal vivo mi fai un favore, altrimenti devo seguirla su Twitch. Ok. Va bene, ragazzi. Allora, io nel dubbio mi tengo. Eccoci, mettiamo l'audio.
open. Hello. I'm gonna do that every single time. Hello. Welcome to another Madonna, hanno già Diablo cominciato con le risate developer update live sguaiate, stream. ragazzi. My Comunque, name is ovviamente, Adam Fletcher. datemi un I feedback am audio, the fatemi sapere se il director volume è for troppo the alto, Diablo troppo basso, franchise. eccetera, Got some eccetera. wonderful people here. We just have Rod. Yeah, well, Rod. I'm not part of the wonderful crew, I guess. Yeah. He decided to insert himself as of yesterday, so... What is the power? If you have power, you should use it whenever buonasera. possible, and I've decided to. So Stanno già ridendo. The general Vabbè. manager of the Diablo universe. Universe. Yeah. Stasera vi devo I guess disclerare, that's the best All ragazzi. things Diablo. Can't use the word franchise. Pierre's not here now. Yeah, exactly. Nice. And of course we have Chris Leal Lead UX Sì, designer on sono Immortal. titoli non ci and sono. Ryan Quinn. Ok, comunque abbiamo Rod Senior Ferguson, designer. Ryan Quinn, Chris So, Liao, Adam we're Fletcher. actually starting off Ryan today's Quinn e show Chris Liao sono di with, Diablo some Immortal, Diablo mentre invece Rod Immortal, Ferguson è per Diablo 4. Adam Also, Fletcher è I il do wanna community mention manager. We're using new fancy mics today. Ooh. We've been joking Mamma mia, around. quante And, cazzate. I call them Comunque, Britney eccolo, è Spears arrivato mic. Erebo che si è abbonato per Rock calls 28 them mesi, the Janet grandissimo, Jackson. vero massivo Jackson, if you're postumano. nasty. Grazie It's mille 'cause di I'm older. cuore, Right, Erebo. but is Grazie not wearing mille. I them. refuse. It doesn't take a genius to see the size of my head, and the ability to put that little wire around this size of noggin is impossible. So Io non therefore, dico I nulla, passed. ragazzi, Disappointing. But he does have a really good Io impression. of quando Britney ridono Spears. come I am dei, not doing it come dei now. mentecatti, I am io not non, doing non it. dico Okay, nulla. maybe we can get it out of him. I'll knot my shirt later. It'll be good. Maybe we can get it out of him during Q&A. Someone asked that question in Twitch chat. We'll make sure to bring that up during Q&A. And Great. there you go. You're just on Comunque the posso spot. dire You una have to cosa, answer it. So- I siamo think it's come important that, approccio, like, siamo last più time you seri clarified io e what we were Askez doing was durante the il campfire, which is salotto. more of a casual, Siamo we're più just kind of seri giving io e updates, Askez durante il we just wanna be able to salotto che talk ci with seguono, you. che ci Yes. ci This seguono is in more of a quattro gatti, developer che stream, non so it's a gli bit more sviluppatori di official. Blizzard But one durante of the una things we diretta want to ufficiale di recognize too is that, Diablo. as Ma. a family of Dico games, solo, ma. there's lots of cool stuff happening within in Diablo, and so we don't always want to just be focused on just D4. We want, anytime there's something big or really interesting happening within Diablo, we want to be able to talk about it. You know, Va bene, I va can bene. imagine we're going to Buonasera, have a ragazzi, season siamo 29 qui. conversation for Diablo 3 at some point in the future. È normale, And so one of the things we're going to look at, one to do today non was not sembra just molto talk about, normale, comunque. we are definitely going to talk about season 1 on Diablo 4. And for some reason, Adam has structured this to be as tantric as possible. We'll get there, trust us, but it's going to take a minute. But what we really want to look at as well is we want to talk about we're going to talk a little bit about what's the preseason before we go into season 1. We're going to talk about what's going on with D4 today, because we actually have some news about today. Another tease, didn't mean that. And Tantric. and then we want to talk a little bit about Diablo Immortal, because something pretty incredible is happening in Diablo Immortal, which is in parliamo nearly anche a di Diablo decade we're Immortal, having va our bene, first dai, svelate sta new nuova classe, Diablo ragazzi. character class is being revealed. Vi And we prego, wanted non to fate una reveal live it lunghissima di here on 2 this ore, stream. diteci quello che So, dovete one of dirci e the things about, poi great things about Blizzard ci is salutiamo. the SFD team, Story and Franchise, and Blizzard Video, and everything that they do around cinematics. And we thought, how could we introduce a new character class without having a kick-ass video to go with it? So without further ado, may we present to you the new Diablo character class coming to Diablo Immortal very, very soon. Vediamo, ecco, benissimo, mi hanno sentito, ragazzi. Si comincia subito con un trailer dedicato alla nuova classe in arrivo su Diablo Immortal. Vediamolo. The darkness has always been with us. And humanity is Cazzo, è Castlevania. The darkness wants to consume you and all you love. But my kind claim its power and wield it in defiance. Humanity is right to fear the darkness. I am a blood knight, and the darkness fears me. Blood Knight, ragazzi, il cavaliere del sangue. Beh, è una novità assoluta per Diablo. Non c'è mai stata questa classe in nessuno dei precedenti capitoli. Vabbè,
Ragazzi, per chi gioca ancora a Diablo Immortal, per quei pochi che giocano ancora a Diablo Immortal, c'è qualcuno che gioca ancora a Diablo Immortal? Non lo so, ragazzi, se c'è ancora qualcuno che gioca a Diablo Immortal. There we have it. The new class coming to Diablo and Diablo Immortal. It's the Blood Knight. July 13th. That's July like 13th. a little over a week away. Exactly. Sounds like there might have been some encoding issues. Exactly. Yeah, I know that some people are talking about there's a little bit of hitching on it and so forth. I will say that we actually do have that trailer that will be on a blog Vabbè, on ragazzi. DiabloImmortal.com immediately after the stream, so people can actually check it out. It'll be on YouTube, along with all the details that we're about to talk about. We just like to get ahead of ourselves, that's Sure. all. But obviously, first new class to the Diablo universe in nearly 10 years. I think there's a lot of questions in regards to like the story and so forth behind the Blood Knight. Ryan, give us a little bit of background regarding the Blood Knight itself. Yeah, sure. So I think historically, when we released DI, we released it with these sort of 6 very, very familiar, very stalwart classes that all of us C'è una love, differenza di that many of us altezza have been abbastanza playing for notevole tra i due. decades. Vabbè. And it's great to kind of indulge in that nostalgia. It's great to get that dopamine hit of playing a classic. But after 6 classes, it left us with the opportunity to do something that felt really new and different. To do a supernatural class that's kind of monstrous, that does things that our other dark classes like the Necromancer and the Demon Hunter don't do. And so we're really, really stoked about the opportunity to release the Blood Knight on everybody. Nice, nice. Yeah, I know. Like, obviously, everyone's kind of seeing the Blood Knight and they're thinking, like, is this like vampiric in some sort of way, or like how does this fit in? Sì, è with legato a un tema the actual vampirico, lore, va bene. within Diablo. Right, so the fine details are Blood Knights and vampires are intertwined. Ok, quindi Blood Knights e vampiri sono intrecciati. Il Cavaliere del Sangue con i vampiri, un po' come il Negromante con i morti. O il Cacciatore di demoni con i demoni. They suffer this monstrous transformation. They start to devolve into what we call thralls, kind of like lesser vampiric beings, long teeth, hunger for blood, all that stuff. And a Blood Knight is a person who, through means of an ancient ritual, has that curse of thraldom arrested inside them, frozen essentially in place. They get some advantages, but they get some drawbacks. Speriamo di togliercelo in fretta. You mean the curse of turning into a thrall is a drawback in a way? Well, their thraldom is essentially on pause. So basically what happens is... Beh, ma è normale che comincino così, Max, l'avevano detto. In realtà sono stati molto onesti. Avevano detto fin da subito che l'inizio della live sarebbe stata dedicata alla nuova classe di Diablo Immortal, quindi sì. Non poteva, esatto, ha ragione Caradras, non potevano mica mettere l'annuncio di Diablo 4 all'inizio e poi dopo quello di Diablo Immortal. No, è giusto così, ragazzi, l'avevano anche detto, Deep inside their soul there is Qui, an c'è scritto. abomination, a monstrous Inizieremo con l'annuncio della nuova mostruosa classe in arrivo su Diablo Immortal a metà luglio. Quindi sì. Buonasera Sciamano, buonasera a tutti. Buonasera Dark Knight. Grandi ragazzi. Mettetevi comodi. Yeah, that's basically their lifeline. Ma meglio così ragazzi, così almeno ci togliamo il dente e poi sappiamo che parlano solo di Diablo 4. Within of the last place that they were kind of truly human. Right. And so every morning, noon, and night, they're doing ablutions with this thing to hopefully continue. Magari come classe è anche interessante, ragazzi. Il problema è il gioco, che ha una monetizzazione terribile, terrificante. For hundreds of years, and for basically every Blood Knight, it may fail at some point. All Blood Knights are doomed to one day succumb to their curse. And they don't know if that's 1 day, 1 year, 1,000 years. Could they be don't centuries, know. right? They're very, very long-lived. What they do know and what they pledge on is that they're going to use all of the time they Su Diablo have 4? left Sì, sarebbe interessante, to però push ci aspettiamo back prima the altre darkness. classi su Diablo And 4. Comunque sì, ultimately for them, since that is such an uncertain piuttosto che question, niente è meglio it's really piuttosto, about come si suol dire. their inner sense of balance. Can I do enough good
Right. to make up for the evil that will rise. Adesso stiamo parlando di robe di lore. Yeah, I cioè, just sti wanted to give a cazzi, shout out because we had the art up there earlier, and that art is gorgeous looking. At the same time, they're very pretty. I've been joking about it. I'm like, oh, look, they're so pretty. If you were going to turn into a monster, you'd want to Grazie Or risate, funny, 'cause ragazzi. they're very, like, Grazie they're very, like, risate. gorgeous here, and then they turn into the abomination, which is really funny to see. So it's like a complete opposite Well, of what it is. I mean, you mentioned the abomination. I think we saw the Blood Knight turn into this creature during that. So what actually is going on here? Like this is I guess Chris will talk eventually about like how an abomination comes to be. But this is basically them tapping into what's inside them to change form. Yeah, they're letting the curse off the leash just a little bit. Filmato era It's bello, gonna grant La them cinematic extreme power in the short era term. figa. Bruce Banner Hulk Classico thing. stile Yeah, but Blizzard. maybe there's a little anime teardrop there of like, do I come back from this? Right. Okay. Got it. Awesome. Well, I know with the Blood Knight, obviously, like, it's new class. How does it fit, Chris, into the like a gameplay style? Like, what if you're playing a Blood Knight? What can you expect the style to be as a person that's actually jumping into Diablo? Yeah, so the Blood Knight is actually a melee hybrid class, meaning there's tons of up-close combat with polearms. However, they have a host of shadow and blood abilities they can use to manipulate the battlefield in their favor. I think the drawback of Blood Knights might be that players that start playing it might feel that their mobility is limited. However, they have tons of legendary essences to help them improve the ability to close the gap on enemies, as well as life-stealing abilities to help them sustain themselves in lengthy combat sequences. Got it. So like in combat more often, close combat, so they're essentially taking more damage, but then they have abilities themselves to actually essentially drain, as we can Sì, see. gliel'ho kind of detto like anch'io life dai from graph. others, essentially replenish their È life. un bellissimo nick. while Il they're in passo di combat. Caradras, no? The kebab attack, as I like to call Yeah, it. the skewer. The skewer attack is my Citazioni favorite di- thing right citazioni now. di un I was like, certo so livello. what's happening there? We saw it in the trailer. We see it here as well, is where they're basically able to stab an enemy, Allora. smash it around like as if on the end of a hammer. So that's you're like Chris is like, yeah, that's basically it. You define it. It's pretty awesome. But it actually has a stun as well, right? c'è It's anche in not just the Gilda, attack on grande. one thing that you skewered. It Sì, actually sì, can- volentieri. it has an area Volentieri. effect. Non stasera Yeah, purtroppo, so the ragazzi, Blood Knight perché vi anticipo già stabs or pull che on appena forward finita into the questa closest live io devo enemy, then scappare swings perché overhead the stasera c'è un enemy evento and qui a slams it Torino into the con ground, Kenobit, stunning il everyone buon with a small Kenobit AoE. che BD And there Silma are also conosce. legendary essences that Alle let you 22, run 22 forward e or actually 30. leap to Solo che perform dall'altra slam. parte di Torino. Io sono a Torino Yeah, it's Sud awesome. e questo And then evento è a I Torino know, Nord, like, of quindi course, with every class in, appena finisce la Immortal, live they devo all have, staccare che different ultimates scappo. depending on their Ed è anche per primary quello che attack spero che non skills duri and so troppo forth. Like, what kind of, questa live di two different Blizzard. ultimates, Io spero can we che expect entro le with the Blood 21, Knight? massimo Yeah, I could talk a 21 e bit 30 about abbiano the primary finito. attacks. Perché The- poi alle the first 21 e is 30 io Ravage. davvero devo uscire. They're basically Però, insomma, swinging credo che all massimo around un'ora, the cioè combo. un'ora, Right massimo here un'ora e is mezza, ultimate, credo. where they Di più non durerà. become a 5-hit combo with Sì, the stun esatto, at the pare. ends. Fabio And Bortolotti Williams in arte polearms, Kenobit. that's- I like. And the Grazie other risate. primary attack they have is called Shadow's Edge. It's quite a unique one. It's the Non lo the so first in esattamente, Immortal where Silma. the, in melee guarda, range, the Blood Knight ti will faccio do vedere a l'evento, slash, tanto qui continuano a and parlare del for Blood enemies that are Knight. further away, they'll actually throw the Ecco. dagger forward. And Tonight, there are legendary Tonite, essences evento that finale o add notte damage lungo la over time Dora. or make the Kenobit, dagger salotto ricochet. sensibile, Kenobit so you can chip essentially, tune zone. Sì, deve essere it's la good chip room tune nella clear musica col Game Boy. of abilities Alle- is what I'm hearing. alle 22:30. So if you got a ton of mobs in front of you, especially if the daggers are ricocheting and you mentioned piercing and so forth with the ultimate and everything, you can essentially clear out whole rooms with that. Sì, So quindi it's awesome to alle hear. 9:30 I know, as you scappo. mentioned beforehand, tons of legendary Dai, essences and raga, everything vi that prego, are vi associated prego, to kind of vi modify prego. skills. I know. and Buonasera, we're even Rami, seeing buonasera here, a this tutti. is like the abomination that we were talking Io non l'ho about. ancora fatto il What's- passaggio why da would I tier wanna 3 a become tier the 4, abomination? What do I Pae. get from that? Speriamo bene. So I'll talk about the Sono un po' abomination a bit. preoccupato. The way it works is it is a transformative skill that requires the defeating enemies to fill the bar, much like your ultimate. Right. However, it happens much more often, and it then transforms your entire skill bar into a new primary attack, followed by two specific skills, a blood rush, where the Blood Knight actually dashes forward in a ball of blood,
and then there's Non a ti 3-hit preoccupare, combo pare. attack where on the last hit they fly Non ti into the air preoccupare. and slam the In ground, qualche modo faremo. stunning everyone. A lot of stuns. Poi io voglio anche capire se questa benedetta Nice, that's Season also 1 di sweet. Diablo But yeah, I 4 think loro hanno detto che inizierà tra metà luglio e fine with this luglio. update Tanto qui that's continuiamo a coming parlare out di Blood Knight, on the ragazzi. 13th and the Bisogna Blood capire Knight se, itself. se And sarà there tipo are, il like, even 15 other luglio o il components 16 and that are luglio, kind of quindi a gonna be metà coming with mese, this o actual a update. fine Do you guys mese, have tipo any, il like, 30 o il 31 additional luglio. information Tra l'altro on luglio Ways to quanti play ne it, ha? right? Like, Ne ha the things that's 31 really interesting. luglio, Like, ok, quindi... I mean, this is, I think, having a new character class introduced. Io spero che on sia più verso basically fine anniversary mese. Diablo Immortal Ragazzi, is Diablo exciting, 4 but c'è it's a good way talmente to tanti celebrate contenuti che io non ho 1 ancora year finito that il gioco Immortal was back. It's hard to base. believe it's already been a Per year. cui It's spero che crazy. la Season 1 non inizi tra una But so having a new settimana, perché character, se I've inizia been tra una like a whirlwind settimana barbarian io manco for a riesco a year finire il now, gioco. Cioè, la and campagna l'ho loving that. finita. And so now Però I'm going dico, to tutta obviously, l'esplorazione della one of the great mappa, things about dell'open Immortal is that world, you tutti can i class dungeon, change. Like, so I can tutte le take my quest, le side Paragon quest, 500 barbarian. tutte I le know that's not high, thank you very roccaforti. much. Quello non I ho can take my minimamente Paragon 500 finito. barbarian and turn it into a Quindi, Blood Knight, yes? quindi sì. Because there's basically Yes. 3 ways. We have the player who's been Io playing for a spero year like fine myself. mese. We have the new player and we have the test driver, right? Is the way to Anzi, vi think dirò about di that. più. So Io l'ho già maybe detto, you io can l'ho go già from detto come la Yeah, penso, totally. ragazzi. So, Secondo me la if you're Season brand 1 new sarebbe to dovuta Immortal iniziare and 3 never mesi played dopo il before, lancio. you can play Perché the se Blood ogni Knight right out stagione of the dura gate, 3 create a new mesi character completely e la free, prima e il and gioco start with esce in uno the stato main di story pre-season, complete with, quindi senza stagioni, custom Blood Knight secondo me, gameplays for secondo all me the main avrebbe dovuto far quests. passare And esattamente for 3 players mesi like dal Rod who've been lancio playing del for a gioco while alla and Season want to 1. Quindi se il convert to gioco è this uscito a class, giugno, I'm happy to say inizio that we've made giugno, some major la Season 1 improvements sarebbe to dovuta class iniziare a luglio, Strength and agosto, intelligence will settembre, now a inizio convert properly. settembre. A huge, I Invece know, inizia a luglio. a huge Boh, request that a lot of people have been asking for. Yes. Yes, it's going to non be è great. chiaro And come, also, come ragionamento. players Cioè non will è be chiaro able più che to, altro during the il event, senso, change la to the Blood razionalità Knight, che stanno a usando one dietro a day questa cooldown, scelta. and also revert back infinitely. So if you Comunque decide ragazzi, you il don't volume, like playing ecco, Blood Knight, you approfittiamo can di questo revert momento today che now, or if you want to try it stiamo again tomorrow, cazzeggiando you can go mentre ahead parlano di and Diablo change back to the Immortal. Blood Knight. Datemi un feedback Awesome. audio, And lastly, I confermatemi want che to talk about se il the volume va Crimson Plane bene. event. So, Se for loro Immortal sono players troppo that are alti, se familiar sono with troppo Fractured bassi. there will be a special Crimson Plane event where there'll be a So for the, I mean, I think a lot maybe sarebbe don't know preso what Fractured Plane is. So l'interesse, maybe ma what's the 5-second version non, of what non is sono Fractured d'accordo, Plane? Andrea. So Fractured Plane is basically a L'interesse, roguelike l'interesse inside of c'è Immortal quando where inizia you're la able to season. try out all of these Se, skills and se la abilities season and inizia a build luglio, towards a l'interesse è a 15 luglio. levels Se of la defeating season enemies fosse to iniziata a try out settembre, different l'interesse skills. sarebbe Basically tornato a start with a settembre. fresh class, Poi and sì, lo so so you're che a taking your settembre c'è character, Starfield, like I ragazzi, have a però non very puoi specific programmare build with very tutte le specific gear. stagioni But del if I tuo wanted to play gioco Fractured Planes, it says, oh, you're soltanto barbarian, perché a here's some settembre esce un random gioco skills, see how far you can get with concorrente. this, and you build Cioè up qui your stiamo gear and parlando non stuff as you're soltanto della playing prima through the stagione, swordlight attenzione, experience, yeah. qui stiamo parlando di And tutte so le now future for stagioni di Blood Diablo Knight 4, introduction, you've perché col created fatto che Crimson la Plane, season which 1 is inizia a a luglio, version of the a same metà fine experience to go luglio, and test drive all the e le different Blood stagioni Knight skills. dopo, e Exactly. ogni So you'll stagione be able to durerà try 3 out different mesi. skills Vuol and dire whether che they're noi essences oggi without non actually stiamo... committing to changing Cioè to the Blizzard class. non So sta decidendo just try it solo out, see quando if you far like it, partire la and if you stagione do, 1, there's ma always sta class decidendo change quando available. partiranno anche tutte Nice, le that's prossime awesome to hear. So stagioni. we have, and we have other Quindi things like I sinceramente mentioned that sti are gran coming in cazzi this di actual update. Starfield di I know fronte that, a tutte le for future any stagioni new di Diablo player that's coming 4. in, of course they can create a Blood Knight how we mentioned beforehand, Comunque, customize it, and it's completely free. And then of course any existing character can do class changes if they want, or they can create a new character if they would like to do it that way as well. non sono d'accordo, But I know we Leonida. have, like, a new Comunque, legendary vabbè. gem that's going to be coming in this actual Se hanno update, fatto questa as scelta, well. And evidentemente then we sono even d'accordo con have, voi. Loro just la other, pensano like, come you know, voi, like, ragazzi. Per me è una items associated cazzata, with perché with this pubblicare specific una patch, stagione così that'll be presto hitting per un soon. gioco che ha, Legendaries for the che ha Blood così Yeah, and tanti we're actually gonna be contenuti, listing out every cioè qui non stiamo single parlando di Diablo 2 o legendary Diablo that is 3 available che li finisci in for una the Blood Knight settimana in, a dire on our tanto. blog immediately after Qui the parliamo di stream. Diablo So, 4,
you una guys can check quantità out the immensa di cinematic contenuti. trailer that Secondo we me far showed off partire for la the Blood season Knight un mese dopo è earlier troppo poco. on that blog. È And of troppo course, read poco. all the Poi certo che ci details sono about gli what's hardcore coming in player, this quelli che update giocano that 10 ore al is giorno che hitting hanno già on finito the tutto. 13th of July, Però so io soon. tutti i It's giorni, crazy. ragazzi, tutti So, i giorni su we internet do, leggo qualcuno che we're scrive super stoked. The io cinematic posso is amazing, by giocare the way. I una, just wanna, massimo like, 2 ore Why al don't you, for people giorno who e didn't get to see it non in l'ho full ancora frame, you're finito Diablo basically rubbing your 4. noses in it. Magari sono a Essentially, metà, yeah, magari like, sono a you 2 can, please. terzi. See it Per the tutte Blizzard queste Cinemax team, persone è amazing, abbastanza amazing team. destabilizzante il fatto che That la cinematic's season great. 1 inizi dopo un Nothing mese al like seeing lancio. blood splattered all Comunque over vedremo. stained glass. Certo che hanno già il calendario, raga. Loro hanno tutto, hanno già tutto stabilito. È solo che se la stanno tirando non ci vogliono. Se la tirano, ragazzi, non ci vogliono dire quando inizia. Immediately after the
stream. We'll have a blog up there for people to check out. All the Yeah, details. congratulations guys on the Yep. year. It's been an amazing year for Immortal. Parla di TV, gioco 2 ore al giorno e sono a 66. haven't Beh, gone back minchia, to take a look at it, complimenti. like Ma giochi basically 2 every ore, ma quarter you sono do 2 ore da major pro game. updates and really Perché change io ho the giocato game, so ben the più di ability to 2 ore al craft giorno, set sono al items, the ability 58. to take your duplicate Quindi, legendaries and turn that into a currency so that you can Cioè make sono your 2 current ore al weapon giorno da stronger speedrun, and- le and giochi the da way they get speedrun dungeons quelle now, 2 like, ore. and the Proprio tower, the ma clan cioè, play, le giochi like, there's così just so quelle much 2 ore else al going on. giorno. So it's a free to play game if you want to go check Ditemi it come out si fa, io just to sono see al all the changes. 58, Like I ho said, there's giocato been tipo in 6 a ore al year, giorno. it's complete. To me, it's a completely different game in the sense of the different ways that you can approach the. Vabbè, the comunque content, which dai, is exciting, arriviamo alla hearing fine. the fact that you fully Non so recorded come hai all VO fatto, for the pare, Blood Knight giocando for the 2 ore al campaign, giorno, giocando I think come it'll be me, exciting to go back and start over. ad Yeah, essere it's al about 2,000 66. lines in total. No, We've non, got non hai a pair giocato of come me, really, perché io ho really giocato tipo awesome voice 8, actors, 7, Abby 6, Trott 7 and ore al Penny giorno, da Bass quando è uscito sono al absolutely killed it as the Blood 58. Knight. It's just pure haughtiness and bloodlust and action all the way through. They've got some interesting takes on. No, lo so che non serve arrivare al 100 sciamano, però bisognerebbe almeno aver esplorato tutta la mappa, finito la storia, trovato tutti gli altari di Lilith. Io la storia l'ho finita, la mount l'ho sbloccata, però non ho completato, non ho ancora esplorato tutta la mappa e non ho completato And we're tutti gli going to altari di be Lilith. now switching over to D4 content. We're actually going to take like a really short break. 'Cause Quello we got to sì, swap Rami, people in. This room is streamando only so big. interagisco tanto con la And, we chat. also need mics off of people. Ok, comunque and Diablo everything, Immortal but, volge alla we're fine gonna se be, Dio vuole, swapping ragazzi. in, into our Diablo 4 segment. So we'll see you here in a minute or so. Oh, benissimo, fanno una pausa. E si passa a Diablo 4, ragazzi, attenzione. Ma sì, Sirio, tecnicamente basta finire la storia, però meglio completare tutto il mondo e trovare tutti gli altari di Lilith, perché sono cose che poi ti resteranno anche nella season. Comunque ragazzi, è giunto il momento, cinematic dedicata a Diablo 4, vediamo un po' cosa annunciano. Ancora di exousia. May we fight true in his holy name. Blessed be the light. I have returned to hell for you. Bene, questa molto bella questa cinematic, però è la stessa è il trailer di lancio del gioco, What happened to quindi the awkward hello? You're supposed to l'abbiamo già go, vista. hello. That's gonna be Ecco, my sono intro. arrivati i due di Diablo 4. Wait. Well, you are technically back. I mean, you were in other streams and other Il times. game directo è Oh yes, Yes. Tim è is l'associate Tim also game. has Vabbè, the best insomma, voice dai. in the world.
So Il lead game Tim is just producer e gonna talk with l'associate us. game director. And Io alzo una bomba perché qua è Maybe importante you should sentire actually cosa introduce dicono, people, ragazzi. Yes, I will introduce people. We are now joined by our wonderful Diablo 4 developers. We have Tim Ismay. May I introduce you? Hello, Tim Ismay. I'm one of the lead producers on Diablo 4. Sapete, vi dico, ragazzi, se faccio in tempo metto le cuffie così sento meglio. Outside of the season's context, I have no idea what's going on. And you said plural. You said Wait, plural. there's more than one season. I'm trying to build more than one season. Yeah. There is more than one season. That's going to be, we're revealing Or that. that's job security right there. I'm actually just asking for it. Wait, we're supposed to be thinking about job security? Damn it. And we have a familiar face. Joey P. Yes, I'm Joe Papora. I'm the Associate Game Director for the live service, and I'm excited to talk about Season 1 today, at last. But first. But first. Oh, but first. That's right. Because Adam has built everything possible to talk about except the season. We can never start talking about seasons until we talk about something else first. But there are cool things to actually talk about. Correct. Obviously, it's been a little over a month since Diablo 4 is Ci launched. sono, It's only ci been a sono. month. Ovviamente si hanno attorcigliati if you tutti. include- No, but you're right. It is. Like, I always, the amount of feedback we Buonasera, get ragazzi, buonasera about, a like, tutti. hey, this thing, and you're like, it's been like 5 weeks. Like, Exactly. yeah, give us a second. Exactly. So, Ok, sono passati it has 5 been, settimane dal lancio di Diablo a month, 4. a little bit more than a month since Diablo 4 has wait, actually how did you launched. guys get a season done in 4 weeks? That's incredible. We started it well before the game launched. Era ovvio che la season 1 l'avevamo fatta prima del lancio del gioco. Wait, so you I don't want to get in the started weeds, before the everybody. game I don't launched? want to get in the weeds, everybody, but like we did start before the game launched to make sure that we could actually release I thought you were just going to say something. zombies are really easy to make, and so therefore it was. Yeah, oh my obviously, god. that's what it is. Okay. Also, people are saying that your mic is low, Mr. Joey P. My mic Yeah, is low. so I don't Okay, know if I'll bring it in a little we'll bit. fix that. I promise. Live broadcast, everyone. I Live can broadcast. project everybody. Yeah, That's he what's can- going to take. He can start screaming. Just scream at everybody. And you haven't Sì, seen ridono Plinious. sempre So questi, you- Alessandro. You're talking about the 5 weeks. I was just shocked by the 5-week thing, but anyway. Correct. So yes, it's been 5 so weeks. obviously it's been 5 weeks since we launched. We've had Dai. numerous updates to the game, hot fixes, patches. We actually had a campfire chat in between. Where we talked about even a big update that was coming before season 1. 13-page. Yes, 13-page. Which people are like, well, that must have been like 14.5, double spaced. And I'm like, maybe it was. But it still was very big. It was like 11 pages on the actual site. But we've addressed a lot of feedback and everything. Related Ragazzi, to the sta game. battuta è la We still have terza more volta che la feedback that we're fate. actually going to be addressing. And I will say that later this afternoon there is going to be L'abbiamo another capito che patch, guadagnano tanto, fine ragazzi. patch. Surprise, spoilers, or announcement. We will have patch 104. That's going to be hitting all platforms later this afternoon. There will be patch notes posted this afternoon. Very much not as chunky. Ok, ci saranno le as patch 103, notes già qui but it does disponibili address questo pomeriggio. additional, Non so cosa vogliono dire con questo feedback pomeriggio, and dato che è issues sera, that people have been però... reporting Ah, over lo to so, in us, America, però. in the actual patch notes. Come on, put you on the spot. Funny enough, did I actually have this printed out? I don't think you can say that 1.04 is coming Adesso this afternoon ridono, and not give an example of something we're fixing in 104. I know that they are actually doing a gameplay fix in regards to, or a gameplay adjustment to Helltide chess. Aggiustamento di gameplay alle chess nell'Helltide, ai forzini nell'Helltide. Have the chance to drop unique items, but yes. Sorry. Have a chance, not like a guarantee. It's relaxing, Now that's quoted, and I'm just like. Peccato non c'è sottotitoli, cazzo. That's- Sono molto comodo. Okay, that sounds stupid for me as the GM to go like, I thought they already could drop uniques with Helltide Chess, so I was mistaken there. Yeah. It's so there are some content types that the rewards are not dropping like unique items from it. So like like Whisper bounty caches, for example, don't have a chance to drop unique items when you turn in for those. Didn't know that either. Yeah, but I think that there's opportunities for us to continue to like try to expose this more as we talk about these things moving forward. Non ho capito, But ragazzi. yeah, this is Parla an update malissimo, now. si We wanna make mangia sure le that when parole. Players are trying to target farm for certain kinds of uniques for their builds they need to grab in order to bring those things online, that those Whisper caches really can be used as a way to or not Whisper caches, the tortured gifts you can get from the Helltides. Vabbè, stanno parlando sempre delle chest dei forzini nell'Helltide, That's che this possono, afternoon, so hanno la once possibilità di 104 droppare goes un at unico, 1 se ho capito bene. Uniques can drop in That's right. Helltide Chess. That's right. Sì. That's this afternoon. And I will say, like, we've been Dalla getting, patch disponibile che sarà disponibile da oggi times sarà already in this stream, we possibile, have been getting non a lot of sicuro, ma feedback, ci sarà a la lot of feedback possibilità di related droppare, to, di ottenere bugs, un issues, or unico, even just, like, general un oggetto gameplay
unico feedback, and dai it's something that the team forzieri has been delle raking through and maree getting through. infernali. And those are things that, you know, obviously Certo che potete we're, fare le we're battute, addressing ragazzi, as ci we get through all these mancherebbe. different updates in the future and everything. We're building a big backlog. Like, this is the thing, I was making the joke about they started before, like seasons started before we launched, just to try to set expectations. Like, we're moving as fast as we can, but we have to move also safely, because if we move too fast, we can kind of vibrate the game out of stability. And so we're trying to be as reactive Stanno as we cercando di can, trovare un equilibrio per but non, in a non safe vogliono way, and knowing pubblicare that roba our troppo backlog in of fretta perché season one potrebbero was fare already degli well in errori. flight, and season 2 is also very much well in flight. And so we're Dicono trying to che la make those stagione adjustments. 1 So we hear ovviamente the è già feedback, so please pronta e don't take the completa, lack of ma stanno già instantaneous lavorando anche response sulla as in we season don't hear 2, you. We cosa hear che you. We hear sapevamo about, già. I want to lock my inventory. We hear you about all the different types of things that you're Dicono giving che us ascoltano i feedback feedback on, della and we appreciate community. that feedback, and we're doing our best to address it as quickly and as safely as possible. So just trying to manage expectations that sometimes it might feel, but again, it's only been 5 weeks. Sì, dice che il gioco è appena uscito, quindi ci vuole tempo per correggere alcune cose. Probabilmente qua si sta riferendo al bug delle resistenze elementali che sappiamo sono rotte e non verranno fissate nella Season 1 ma soltanto nella Season 2. Perché serve del tempo, dice. And I Serve do want del to note that tempo. we're, you know, as we were in preseason, we were obviously shooting out a lot of updates really quickly. And this is something we talked about a little bit on the campfire chat, but we are going to get into a more systematic way of being able to update the game. So it's not just going to be like ad hoc, hey, guess what, a new client patch type of thing, unless there's an emergency. But yeah, people start to find some familiarity with how we actually update the game around seasons and client patches that may occur, whether they are in between or only on seasons and so forth. So we'll have that actually communicated out, and people then know what to expect going forward when we do have different updates or different patches that actually do hit the game. I think it's really important that we have now talked about things we did in the preseason. We've made a number of changes on the balance side. We've responded to a lot of player feedback. Dicono che hanno delle modifiche al bilanciamento. Ho capito, ragazzi, diteci queste modifiche però. So we're actually now going to talk about. No, Continuano a ridere a fare i vaghi. Season 1 is coming, and we actually have a really cool trailer to show off. Oh, dai, vediamoci sto Jump trailer. into it. So hit it, Rich and Oh, finalmente si scopre qualcosa. Trailer della stagione 1, ragazzi, vediamo. Poi lo commentiamo. I'm writing to you because although a great evil is receding from Sanctuary, a new festering curse now spreads its corruption across the land. More dangerous, more malignant than I could have imagined. I have found a way to stop this plague. To rip the dark power of these monsters from their very core and turn it to our advantage in destroying them. But I cannot do this alone. My allies have fallen. My strength is dwindling. The malignant are relentless and without mercy. I need help. I need you. Ok, Season of the Malignant, il 20 luglio, ragazzi, il 20 luglio. And there we have it. The Screenshot. first season of Diablo 4 Si è coming buggato lo out on screenshot, July vabbè. 20th. The season of the Malignant. Quindi Lots in to italiano talk sarà la about there, stagione lots to del talk about maligno, there. So 20 we're actually gonna luglio. jump into it. No, I'm No, just non kidding. domani. No, che domani, Alessandro? 20 luglio. But obviously, a lot of people want to know what's going on. You know, we even teased it on social media yesterday, where something was corrupting Sanctuary. Bene, bene. I guess Tim, Joe. No, non poteva iniziare domani, ragazzi, lo sapevamo già. Sarebbe iniziato tra metà e fine luglio. The season of the Malignant. So our very, very first season in the game is going to basically take place after the events of Diablo 4. Ok, So after the, è the ambientato redacted dopo gli and eventi della redacted have storia happened and the di player has Diablo finished 4. redacting the redacted. Once all that's out of the way, that's when things are really going to kick off in the world of Sanctuary. Kind of step off from that point.
And there is a new threat that's basically emerged in Sanctuary. There's this malignance, there's this corruption that's begun to spread. C'è una nuova minaccia che emerge a Sanctuarium ed è questa Everything corruzione. from like beasts to humans, to demons themselves. Questa corruzione che tocca tutto, tocca umani, demoni, bestie, eccetera. As begin to take root and fester inside inside people. And it's basically kind of like it's changing them. Esatto, mancano esattamente 2 settimane, Federico. Beh, tra poco alla fine. It's threatening Sanctuary at a very, very, very high level. The player's going to come across a new character that they're going to introduce to over the course of the season named Cormund, who we actually saw in the trailer there. Cormund is, yeah, there he is. Cormund is an member of the Cathedral of Light. Questo è un nuovo personaggio che verrà introdotto, Cormund, ed è un ex membro della Cattedrale della Luce. This new malignant threat that's risen over the course of these days following the events of Diablo 4's main campaign. But he's finding himself maybe a little out of his depth. You say, Tim? Like, what do you think about Cormund? Yeah, he's trying to fix the problem on his own, and then I think when he's not 100% successful, he... Vabbè, insomma, noi giocatori interagiremo con questo NPC. So that's kind of where things start. Yeah, he's very. I think that che aveva bisogno di una mano. Everything in the room is on fire, but he's sitting there like, I can fix it. You know, we can find a way to solve this, right? But he's a great new character that the player get introduced over the course of the season. But that's really just where things kick off. Now, and players will start the season of Malignant actually in Kyovashad. And they're going to gain access to the beginning of the story of the season pretty much right away. You know, so you're able to start off right at level 1, like jumping out of the gate and be able to start like following the thread of this new season story. Ok, sarà disponibile già a livello 1. Sì, sarà una quest probabilmente, caro. Into the season afterwards. We're going to get through the season information first. Yeah. Well, then when I know people are Sì, dai, dateci le informazioni della season 1. Character, how do I think about that transition? Dai. We'll get to that after we get through the season details. Yeah. Vediamo. Yeah, that's absolutely right. So that's the kind of like the high level, like what's happening in the world of Sanctuary. Right? That's the theme. Questo è il tema della stagione 1, quindi la stagione del What maligno. about the mechanic? On top of the theme, there's usually the seasonal mechanics. So what's the mechanics that we're looking at? We're trying to add Vediamo le nuove more stuff to meccaniche. seasons that appeal to everything that a player does in Diablo 4. So we are adding story, the elements of what you're going to find out about what is actually happening to Sanctuary, but then we want things that are new challenges for the player, things that you can fight. Nuove sfide per il giocatore, nuove cose da trovare. Things that you can build your character in a different way. Nuovi poteri leggendari. You did in any previous season, or in this case in the preseason when you had just the Eternal Realm. So hitting all of those notes, we're starting with a mechanic around the threat. So what is the threat? The Malignant. We've been talking about it a lot. Where does the Malignant actually show up? That actually shows up throughout the entire game. When you're playing in the world of Sanctuary, questa corruzione, questo maligno si può trovare in tutto il mondo di gioco. Spawn as a malignant version of that monster. So that malignant version is going to have these growths on it and some additional power. Ok, soprattutto sui MMO.it. A heart will actually appear, the exposed malignant E una volta heart uccisi lasceranno un cuore. If you then interact with that heart by using a cage of binding, it now starts a ritual where it's pulling all the malignants in and a new, even more se voi ponete quel cuore inizia un evento in cui bisogna ammazzare tutti i maligni. If you can manage to beat that even more powerful version where you see these other minions are now helping it, these other malignant creatures, now it drops the caged heart. You've actually put all that malignant power. E se uccidete anche quelli droppa il caged heart. It is an item that you can use that is kind of like a gem. It's like a gem in the sense that you can socket it into gear. It is very much not like a gem in the sense that it has an enormous amount of power. Think of a legendary item, the kind of power that's in there. It's like that, maybe even a little bit more than that. So you can take these malignant hearts, you can socket them into your jewelry, and that gives you these kind of stupid new broken builds that are È come un Legendary Power, dice, dà accesso a una nuova build rotta. Vi ho detto che dà accesso a una nuova build This is really rottissima. cool, right? So one of the things we really want to do with each season, to Tim's point, is we want to make sure that we're providing new ways. È tipo le season di Puoi, Silma. Problems for them to solve, new ways for them to customize Ci sono their delle nuove characters, and meccaniche. cool stuff. Right. And that's what Malignant Hearts and the powers associated with Malignant Hearts really allow us to do. So one of these things, so yes, you can take a Malignant Heart that you've managed to collect from one of the consumed that you managed to kill,
these super malignant creatures that you've killed this way, and you can socket them into your gear. Si può socchettare nel gear questo oggetto, questo cuore, che i Jedi... Technically, so we have 32 new malignant powers going out. Ok, di fatto sono delle gemme, si possono inserire nei castoni. Critical strikes, electrically charged creatures for a certain amount of damage. So these there's a lot of really powerful things like this that you'll be able to kind of like interact with over the course of time. But each of the malignant hearts you're collecting are actually like a category. They're associated with a color. So if brutal hearts, for example, or like have a blue color to them. Ci sono diverse categorie di questi cuori. Infested sockets you'll find on rings and jewelry during the season of the malignant of a matching color. I see. So when you're hunting for when you're finding new amulets and rings, Saranno da livellare, dici Rami, probabile. Whatever you want to do, you're kind of looking for specific socket colors. Or if you're getting a unique ring from the new Helltide chest rewards as you're playing from the one. That's right. If you happen to luck out and get Mother's Embrace because you need another Mother's Embrace, then yes, you can absolutely. One will never do. But what's interesting, with the so there's 3 different types of color sockets. Ci sono There's 3 different kinds diversi of tipi di sockets, colori. but there's 4 different types of malignant hearts. Ma 4 diversi tipi di cuori maligni. So the last malignant heart type is called basically a wrathful. It's extremely powerful. Okay, Jedi the Picana, the Very, very Picagna. rare to find. They will fit in any colored socket as you go. And you kind of want a combination of all of these. So even though the wrathfuls are pretty strong, you're really only looking to probably have 1 or 2 of these based on what you might actually need for your build, over the course of time. So it's fun, really want to be able to experiment with, again, creating these different Questo ad problems for players esempio to solve, different critical ways for players to strikes, engage with charge things, the and really enemy. change up that experience by virtue of adding these new powers. They can unlock Ok, fanno different cose builds potentially diverse. for classes, to Tim's point. No, and niente just pay to basically win a really Dark fun, Knight, exciting new way for assolutamente. players to kind of inject new power into the experience. But you're looking for so can the jeweler, when the jeweler right now can add a socket to, a piece of jewelry? Yeah. Are they able to add colored sockets, or are those only So you can't found? choose the color, but anytime a ring would roll with a socket when the season of malignant starts, it's always going to have a color associated with it. There's not you couldn't get just a regular jewel socket. But even a jeweler created one? Like if I have a ring with no socket, when I do the jeweler, it'll be colored? It'll always be colored. Yeah, so it'll you always do be an the infested socket in this way. Ok, quando But that's true for unique, inserisci so if I'm uno di looking questi for, cuori in un anello avrà sempre un a colore unique- I have a associato. unique ring, like you talked about, but I want the blue version. I could find a unique with the red socket, and I could find it with a yellow socket. So I'm looking for a blue. C'è so there might be il multiple castone versions blu, il of these as castone well, giallo, il right? castone That's correct. rosso. Yeah. So yeah, fun new stuff to look forward to, and that's just, we showed in the video earlier, the player fighting a malignant creature. Buonasera, Margot. There's a chance for, as Tim pointed out, there's a chance for all kinds of elites out there in the world to be malignant in nature, which makes them a Ti little more powerful. capisco. But then when you kill them and you go and you actually use the Cage of Binding to capture their heart, then you fight that super consume the consume version. It's that's gonna be buffing nearby monsters. It spawns a bigger combat in that scene. There's more to look forward to, and those get tougher and tougher. And you want to fight higher and higher level versions of those in higher world tiers to get even better versions of those hearts. Yeah, so you can get stronger versions of the hearts as you get further into the game, and you might be thinking okay, does that mean the old, the crappy hearts that I got earlier, are those useless? You can actually break those down at the crafter as well to get a crafting material out of them that allows you to craft new items, including invokers. So invokers are something that you can use a little bit further on once you finish the campaign of Season 1. You will unlock the ability to go and use these at a specific place. Questa è una cosa che va called capita. Chi sono sti Tunnel. invoker So di if cui you parla? are By the way, trying to that's also the name of my colonoscopy. Okay. There we go. And It's a serious thing when you're over 50. this is You should know and that. this, and this is when That's a good point. mute So if you have a my- malignant tunnel, you should get yourself checked out. So in the world of Sanctuary, when we say Malignant Tunnel, we mean, hey, I'm a player and I want to Non è actually want chiarissimo, to get more of these hearts. Sta but sempre a it's just a ridere, non si random capisce una chance sega. on elites out in the world, where can I intentionally find more of them? There are these malignant tunnels. So there are actually places Ci sono questi across the world malignant where tunnel, the quindi malignance questi is tunnel del manifested in these maligno, dungeons. So if in you cui, che sono specifically dei want to find more dungeon malignant hearts, you can in cui è hunt down possibile these trovare tunnels, molti di you can questi go cuori in and, maligni. hey, there are more malignant there. So there's a Ce ne sono higher chance of ovviamente finding ce ne sono di monsters più, c'è there. più probabilità di And you lottare want to guarantee cuori that maligni. I really need a very Quindi di fatto nuovi specific dungeon. heart. How do I make that even more likely? That's when you take your Soltanto. crafted invoker, you go all the way to the end of a malignant tunnel, and you can use it. Scusate per questi rumori assordanti. Use it on that outgrowth, it now spawns Mamma that mia, specific type of l'audio è malignant. sbilanciatissimo, non si capisce niente da quello che dicono.
You kill that, and you're going to get Dio the santo, specific proprio part. dilettanti allo So there's a little bit sbaraglio. more targeted farming you can do as you approach the end game of season 1. Actually, I have like, if you go to the C video, it will be able to show you the going into an evoker event where you can go in and sort of. Which I've beh, il heard salotto called è the salotto, Turkey Dark Baster from Knight. Hell, basically, is what it Ma is. quello tornerà It lunedì. does kind of, yes. I Col buon Asked. That wasn't the like art Allora, direction. ecco, evento, qui ha joinato un evento, Invoked At the Malignant. end of these Malignant tunnels, you're going to find Use that an there are invoker these, on an these outgrowth. masses of malignants that you're going to be able to go and interact with, and each of the That's the tunnels one we has wanna watch. a È few different livellato, ones, ok. that can potentially spawn different colors of malignant outgrowths that can spawn from those. So Va it gives bene. you those opportunities to go and like really target farm, as Tim's pointed out, like certain kinds of malignant hearts as the player's progressing through the experience. Yeah. So when we show, like we were just showing it, Technical show the one issues. you were just showing, because that was Okay. the invoker event. So basically, there's a growth. You get to the end of the tunnel. Okay. You're able to set basically. Questo è Essentially, l'evento. requesting a monster of a particular color. Yes, you're saying like, I want a blue heart, a chance to get a blue heart by trying to defeat the blue monster. Yes. That's right, and some of these are like. Ok, particularly quindi later on in the sconfiggendo un experience, mostro like, the blu most si powerful riceverà un hearts cuore you blu. get are delivered from things like these invoker encounters. Vedete sulla destra, Right, quelle right, sono le right. quest So, legate So alla basically, we stagione. use an invoker on the Sono le quest, one of the le pods. missioni That's right, yeah, stagionali. the outgrowths from this malignant mass. which then creates a blue monster for you to fight. You have to take that down, which will then. So does this one go through the same mechanic where I have to kill it, try to capture heart to kill Yeah, the harder thing? when this thing pops up, after you kill this one, you don't actually have to capture it. You're fighting the powerful version of it like immediately. That's what I was asking. Yeah, so you don't have to do the 1-2. That's right. Got it. So that's nice. So it's kind of a little like the sigil crafting, where you basically, I've got a bunch of stuff I'm not using right now. I can craft it Fa un down so that I parallelismo can col focus sigil what crafting, dice che malignant hearts ricorda I un want, po' la 'cause maybe in my creazione build, dei I know I want a sigilli. brutal heart, but I haven't run into any blue malignants out È there. un in the world. metaverso. So now I can go into a malignant tunnel, fight my way to the end. No, have direi an di no. opportunity to use the invoker to Non create è a un blue metaverso, la malignant to go stagione after 1 di Diablo That's 4. right. That's right. Yeah. Writers called it out. And I know. That's all I'm here to do is summarize. That's good. He's like, I will take everything you said, summarize it into 2 sentences. And I know, like, obviously with the story and so forth, there are like new, like a new boss and so forth Yeah, there's associated new with No, it. he boss. We're not that redacted, but yes. It's worth calling out, yeah. It is worth calling. There's new boss monster for players to fight over the course of the season. Ci sono nuovi boss, There nuovi are, mob, new legendary items for players nuovi to collect. oggetti leggendari, nuovi Correct, poteri yes. leggendari, Legendary powers, I should say, for players to collect. There's new unique items for players to nuovi collect. oggetti unici. Unique legendaries and the unique uniques. Thanks for that. Si stanno confondendo those are not persino just loro, season raga. one, right? L'itemization Those di questo things gioco è are also talmente something- contorta e macchinosa che l'avete sentito Rod Ferguson, persino lui si è confuso. Ha detto nuovi unici unici. No, scusate, volevo dire nuovi unici ancestrali e sacri. The producer thing. Lasciamo perdere. Okay, yeah, So please. you probably saw before on the screen when we looked at the cinematic was awesome, and we said July 20th. Oh my God, there it is, the day it's coming out. We are actually putting out the patch a little bit earlier, so just for awareness, so everyone knows, you're gonna see your game patching on July 18th. That is all of the stuff. La coming patch to uscirà you il that is 18 going to turn luglio. on July 20th. E la stagione, ma la stagione vera e propria So inizia il July 20 18th luglio. is actually anything that shows up on the Eternal Realm is there right away. If you Ok, just quindi wanna 18 keep luglio playing the uscirà la game as patch normal and che existing va characters don't, anche new sul return reame characters you eterno, want. quindi July nella 18th, modalità the new standard. legendaries and uniques that Invece we il were just 20 talking luglio about inizia la will be stagione available vera e to you propria. on the Eternal Realm, Questa è as well as un'informazione any other interessante, improvements, devo dire. balance changes, rewards changes that we've made. Those will be there Ovviamente right away la on July patch 18th. uscirà July anche 20th, the sull'Eternal, season sul turns reame on, you can now eterno. Quello è il create seasonal 18 characters. luglio. The thing is, like going back to managing expectations, I think one of the things we've been trying to be really clear Sì, about sì, il with problema seasons delle is that gemme verrà it is risolto not con a la Season continuation 2. of the Vabbè main che tanto campaign con questa storyline. nuova season, Like, we've been ragazzi, si using riparte da zero, trying to quindi use phrases avremo like, it's a new nuovi quest inventari, line, nuove ceste, working nuovi with foremen forzieri. to solve the malignant is a big, Per it's chi vuole obviously the partecipare alla journey you're season, on, but it's not ovviamente, si about riparte the tutto da Venereal zero. Slowth journey, it's not extending that story. It's L'inventario sort non of a sarà side condiviso story neanche i inside the forzieri, open world. ovviamente. Yeah, it just takes place after the events of Diablo 4. But you're absolutely right. This is a new self-contained story within the season. Questa sarà una storia self-contained, quindi una storia autocontenuta, autoconclusiva all'interno della So as I'm stagione playing 1. through that now, it would be amazing if È there una was some side way to quest sort of di fatto, track ragazzi. my accomplishments through the season. I don't know, maybe some sort of
journey, perhaps, so you would be really... you want to track your seasonal journey through some kind of Ok, adesso non parlare di Battle I don't know, like Pass, a i tee that seasonal up any higher journey. for you. We went from golf to Yeah, went from golf to T-ball really fast, no, absolutely. So there is, this is obviously with Season 1, where we're going to bring out the Season Journey feature, which I know we've talked a little bit about. Con la Season 1 arriverà anche il Season Journey, il viaggio stagionale. Hey, look, it's Ok. this, but without redacted all over. Questo di fatto è il Battle Pass che si divide in Battle Pass gratuito e Battle Pass a pagamento. Ricordiamo che nel Battle Pass gratuito saranno disponibili soltanto ricompense cosmetiche. So the season journey is separated into 7 chapters. Ci sono 7 capitoli nel Season Journey. Ogni capitolo presenta alcuni obiettivi, degli achievement, diciamo. You don't have to do all of them. You have to do a subset of them in order to advance to the next chapter. So I think it's really cool. So like objective to objective, you're going to be earning favor drops, which can be used to fuel your battle pass, which we'll talk about a little bit more in a minute. Ok, obiettivo dopo obiettivo otterrete favori, punti favore. Use like an experience point value for your battle pass, but you're also going to be getting some like item rewards, and importantly, you're going to be unlocking new legendary che aspects. potete utilizzare per sbloccare gli Ones that you can't normally obiettivi get del through the Battle Codex of Pass. Power, through, like dungeon completion, and also many of our new legendary aspects we're adding in the season. If you're playing in the seasonal realm, you can collect that for your Codex of Power by going to the season journey. So it's a great way for you to introduce yourself to some of these new things as you're kind of playing through. Yeah, I love this. Like one of the things that's Vabbè, non è che slash, for people who know per Diablo forza di 3 and its cose sort of si journey. basa sui Hold on, wait. dungeon, come Do you tutti i love this? I Diablo. love this. Oh, that actually feels really good to hear. I love this. The notion around, like, I like the fact that the subset aspect of it, because I know there are certain things. I'll pick a stupid example. C'è anche like, maybe I completa una hate sellers for some cantina, reason, I'm a completa seller, 5 and side so I never quest, want to complete a completa seller. 3 dungeon The fact that a I can Fractured advance Peaks, chapter la 1 prima to go to chapter zona, 2 without ever doing what ottieni lurks una below. Whispering Key, I think that's great, 'cause vendila that's, I find you get in venduta situations- dal I have venditore, other dagli games datori where di like, curiosità. you must do this thing that Vabbè, you queste really sono don't tutte want cose to do in facili, order devo to dire, progress, fin and the fact qua, that I don't have to do that here, that I can choose a subset of things to continue my Sono progress. cose che I si think is fanno really in smart. una serata. I think it's really good to hear. It's one of the things we really want to do is make sure that like the base example of this is like we really like letting players use our fields of hatred as opportunities to kind of like progress their characters instead of the season, but we don't, and we want to include that Which is in the season PvP journey, fields, yeah. which is the PvP content in the game. PvP. We don't want to make that like a requirement that you must go do this content in order to progress your season journey. We want to give players the option to do this if they choose. One thing I do want to call out here as well with the season journey, and I think you're going to call it out in some other places, is that it can be confusing to players initially that you go to this Battle Pass screen, you click on the season journey button. Do I have to buy the Battle Pass to get this? No. Everyone has access to the season journey. Tutti hanno accesso al Season Journey, il viaggio stagionale è gratuito ed è incluso nel Battle Pass free. Never pay a cent, you are engaging with the Battle Pass, you're getting In free the stuff. seasonal realm. In the seasonal realm. Questa è un'ottima cosa. Ryan always remind me to say that. In the seasonal realm. Però nel reame stagionale, cioè per sbloccare il Season Journey dovrete partecipare alla nuova season. Questo lo sapevamo, era già stato annunciato la scorsa settimana, ragazzi. Volete partecipare alle ricompense stagionali? Dovete partecipare alla stagione, alla Season 1. Questo c'è Dark Knight. Qual è il dubbio? Fin qua erano tutte cose già risapute, ragazzi. But you also earn favor just out in the world killing stuff. That's right. Anything that's like killing monsters, completing like whispers and dungeons and things, like all of these things will be earning you favor as you kind of play through the season. Right. So anything that's getting you experience points is your chance to Sì, get that favor vedete? as well. Qui c'è la versione free e la versione a pagamento del Battle Pass. Per ottenere queste ricompense dovrete partecipare alla nuova season, quindi crearvi un nuovo personaggio stagionale. While I'm playing the campaign, I'm killing stuff, and I'm still earning favor. Like this stuff is still sort of progressing in the background. In questo modo otterrete punti favore. I won't run into any malignant until I finish the campaign. That's absolutely right. But you will, as you play, if you make a new character, to your point, Rod, on the si è season buggata la scritta ultimo donatore, Ray, non so come mai. You will be earning favor as you're killing monsters and doing things during the campaign. But a lot of those, and you can also progress your season journey, but some of those objectives might require you to go and interact with season features that aren't available until after you finish the events of the Diablo 4 main campaign. And that's probably one of the big things to be clear about. I know we're going to talk about the transition later, but in terms of getting access to the mechanic, the idea of talking to core men, capturing malignant hearts, having rings with colored socket or jewelry with colored sockets, that stuff all takes place post-campaign.
That's And correct. so if you haven't beat the campaign yet, you're not going to run into these seasonal mechanics. Ok, dovete aver finito Yeah, la you won't fight campagna with per NPCs, for ottenere example, questi while you're obiettivi the stagionali. campaign Correct, on the yeah. seasonal realm, but you will shortly thereafter. So one of the things you can do, and I know we're going to talk about this, and we keep saying we're going to talk about this, Right. and then we talk about it anyway. But like, so I would say, like, you know, one of the things you can do to get ready for the season is to make sure you finish your campaign playthrough. Diablo 4, jump in, you can choose the Dovete aver campaign, finito la you can make campagna, your seasonal raga. character, Right. and dive Intanto ho right into the seasonal, fissato. story and content immediately. And that's forevermore. That's one Okay. thing we've tried to say is that once you complete the campaign on one character on your Yeah, account, one character, one for every time. season moving forward, for any character you create moving forward, you can skip Sì, basta aver campaign and concluso start la off in campagna character una level one, volta level e four. poi potrete And skippare la not storia always con gli skip altri that, but yes. personaggi. Is that the only Foreshadowing. thing that we can be doing to prepare Well, for we should season get to one? Perfetto. Nel We should get to the frattempo, battle pass. So the favor, so you have favor flowing because you're playing the game. Because you're playing the game, because you're doing your season journey objectives, you're getting even And more I was of going to it. say you're getting more, and the favor is really flowing because I'm completing the season journey objectives. And so Yep. that favor is feeding into your progress on the battle pass, whether you choose. sì, i punti favore che otterrete vanno nel progress per il Battle Pass. That's absolutely correct. So can we go back to the screen? Because I think it's one of the things. Ecco, vediamo sto screen. Part of the thing is kind of, Pronto? you know, we use the term. Che Why succede? would I want to complete the battle pass? One of the reasons you would want to complete the battle pass is you could look like this. Yeah. And by completing Sì, the battle pass, in le terms of the skin mount, sono the molto mount fighe. armor, the armor that the characters are wearing, and so. Questo è nel, questo è nel Yeah, Battle so- Pass so the- Premium, so questo è one of the incluso nel things that's Battle really Pass a cool about pagamento. a lot of Vabbè, ci items in the sta. Battle Pass, Skin there are these cosmetiche, really come ho exciting, sempre like, armors to detto. chase for the characters. There are like fun new emotes to go chase for different classes. Vai, vai, And we have Dark even things Knight. like Prima like tirami we're su, showing poi il off here, gilato. like, Ti tratti we have bene, some things that are like these. Fate this bene, is actually one of ragazzi. our free State, content, fa actually, is caldo. this. Allora, The things are, like, questo a invece è little la bit Battle lower Pass fantasy, you can use gratuito, kind of quello like che si è role-play visto. different kind of Aspetta un themes out attimo, here. aspetta un Kind of like the attimo. Arson's Tunic. We have Sì, some things that allora, are like questo this is è actually nel one of Battle our Pass free cosmetics, gratuito. actually, is this. The things are like a little bit lower fantasy that we can use to kind of like role-play different kind of themes out for your characters. Questo è to nel give you Battle more Pass options. Premium. We have like our bigger stuff like Beh, this. certo. This is like the Awoken. Molto Goliath figo. stuff. Questa This qui is è like letteralmente la skin like di real Donnie chase Darko. armor, Questa è la maschera di cosmetics. Donnie This is the Darko, end ce l'avete of the, presente? end of the Battle Pass. Il coniglio di Donnie Darko. Anche questo è premium. Beh, me coglioni, Tunic or the No, helmet. beh, is bella, that one of the tanta big things roba. about the Sono battle pass is that curatissime unlike queste the shop, skin, the sono battle pass, all the dettagliatissime. cosmetics are class agnostic. So why we have a preview for all 5 classes, so you can see what it looks like on a barbarian, what it looks like on a druid, what it looks like on a necromancer, and those sorts of things. And that's Scemurena. one of the nice things about Sì, the noi battle ce pass l'abbiamo is già il everything Battle you're in on the Pass. Chi ha battle pass, acquistato yeah, la class Deluxe Yeah, Edition o la... for those transmogs. come si chiama? L'Ultimate o la Digital Deluxe Edition ha già il Battle Pass sbloccato. Classes can only use specific, yeah. So if Battle your Pass class dovrebbe can costare equip that $10, weapon, then you mi have access sembra. to it. Just to reinforce, I think it was already expressed. Se non but l'hai già there are lots acquistato. of free things on the Battle Pass. If you pay to upgrade it to the premium Battle Pass, what you're gaining access to are a bunch of additional cosmetic things. Yeah. So the only thing you're getting access to by paying Scusate is per that la botta al additional microfono. cosmetic unlock. So there's really, really cool stuff, some on the early end, and then especially on the tail end of it, that's what you're buying into. But the free version... Keep going. I'm getting ready to transition. Okay. The free version I know where I of want to it go after you. still has some very cool unlocks and anything related to, well, Ok. we wanted to talk more about blessing. Promette Well, che that's what saranno they're saying with the degli free sblocchi side. Like, molto so we're saying fighi. there's 27 free Anche tiers nella in the versione Battle gratuita Pass. del And part Battle of those Pass. 27 free tiers are smoldering ashes that you can get based on the level Sono you le are in the smoldering game. ashes, That you quelle sono progress with favor. importanti. And what do those smoldering ashes get you? So these smoldering ashes the player will collect in the battle pass are Questa è una as you valuta. call out, like they're on the free Una track of the battle moneta. pass. You need to be you have a character of a certain level in order to be able to actually use them. So they're kind of like they're rate limited that way. We'll take those and you'll be able to use those and apply them to the seasonal blessings system. And here, allora, okay, questo we è can actually Season kind of reveal all of these. Blessing. So here are the places where, as the player is collecting these ashes, Fatto uno they can screenshot. invest them here to give all of their characters on the seasonal realm kind of like this advantage will to carry through. So whether that is like bonus to like XP. Ok, questo vi boosta l'exp che ottenete dalle uccisioni dei mostri, dai gold, dai materiali riciclati. Questo boosta il quarto boosta la durata degli elisie, il quinto boosta la chance di droppare dei cuori maligni molto We potenti. want to make this just be an extra little fun little thing for players to chase as they're going through the season to kind of help them. Ok, io metterei il boost bonus their characters a all'exp, little bit more quickly metterei. as they kind of get deeper and deeper into progression.
E queste benedizioni stagionali le acquistate con le Small Dying Ashes. Queste Small Dying Ashes sono una moneta, una valuta che sbloccate giocando nel Battle Pass. I could basically take my 30-minute elixir and make it almost a 50-minute elixir, so getting that 5% XP boost, maybe for me it's Buonasera the Brond, 200 corns, guarda, dopo 200 facciamo un armor. recap, adesso siamo nel mezzo della presentazione. Yeah, and give you boosts to like get more opportunities to earn like the or better militant heart drops that can occur for you as you're playing. And these are available to everyone because who's Quelli on sono the seasonal realm disponibili because per it's part of the free tutti. track. Attenzione And importante, they le are Small Dying limited Ashes on, saranno disponibili nel Battle they're Pass also limited based on the gratuito. level of the player, so that even if someone were to use tier skips, Quindi non c'è bisogno di even though acquistare they might get to the tier il that Battle says Pass free Premium. Golden Ashes, it doesn't actually unlock until you get Molto to the bene, level molto requirement. bene. Yeah, for like for example, like the first ash that you unlock in the battle pass is I think it's tier 8 maybe. Tier 8, yeah, and it has a level 40 character requirement as an example. Just to make it really clear. Like, Buonasera ragazzi, poi dopo ringrazio tutti, But immediately, like, you need to continue to progress È solo che questo discorso, stiamo facendo un discorso importante. Got it. Yeah. Okay, so I can kind of do my little summary thing. So basically, what we said, so we have a seasonal theme of the malignant, which has the mechanic. Ok, recapone, c'è questo tema stagionale del maligno, che è la corruzione che si diffonde, che sarà il tema della Season 1. Our favor with then putting into the battle pass to get really cool cosmetics and transmogs, but also based on our level and ci saranno dei cosmetici e dei transmog molto fighi. Ci saranno queste Small Dying Ashes con cui è possibile acquistare delle benedizioni stagionali nel Battle Pass gratuito. You never want to pay a cent. You are still getting a lot of power out of the season journey and the free aspect, the free unlocks on the battle pass. So this is kind of an increase in power for everybody. And then if you want to spend money, just reinforcing that, that's unlocking more cosmetics. Questa è una cosa positiva, ragazzi. Continuano a ripetere e ribadire il fatto che sono solo cosmetici. Cioè, le cose a pagamento, il Battle Pass, le skin, le microtransazioni, tutto ciò che è a pagamento dà solo ed esclusivamente skin. Quindi cosmetici, niente che tocchi il gameplay. Neanche bonus all'exp, no, niente, quelli sono gratuiti. È molto onesto, cioè è come speravamo che fosse, ragazzi, è come speravamo che fosse. Buonasera. That's great for them. So then let's talk a little bit about the transitional side of it in terms of how I go into this. Sì, sono d'accordo, Rami, fanno bene a ripeterlo. C'è gente che ancora oggi pensa che sia pay to win. Fanno bene a ripeterlo. Hey, I spent a lot of time, and I know I did too. I completed all my renown objectives. I've got full everything. Questo anche per rispondere a Dark Knight che prima diceva, secondo me queste cose le metteranno a pagamento. No, assolutamente confermato. Before, but definitely bears repeating. So like when season 1 goes live, players are going to be able to go basically carry over like all of the fog of war that they've cleared, so everything, all the world they've explored. Allora, tutto il mondo esplorato, tutto il mondo che avete esplorato con il vostro personaggio resterà anche nella Season 1, quindi quello è account bound. Non dovrete riesplorare la mappa. Let's say I've actually, okay, we'll say this is this person. Yeah. So right now they've got 30 areas discovered, which is worth 150 renown. Right. So what's going to happen is in the season, I'm going to have 30 areas clear inside of Kyrgyzstan, and I will have 150 renown already in the bank. And it will have unlocked whatever 150 renown will have unlocked. Absolutely right. Yep, absolutely right. Okay. So you're gonna have that, and you're also gonna have already collected all of your altars of Lilith that you've got from your. Anche gli altari di confermato che rimangono. Diciamo è un soft reset, ragazzi. Ci sarà un soft reset nella Season 1. 270 renown already earned. Però queste cose vi rimangono. When I fire up the season. That's absolutely correct. So these are Sì, advantages. meglio così, Dark Knight. If you look at like all the renown you can collect from discovering all of the areas and from getting all of your altars of Lilith, it's going to get you in each of the zones, basically through the first 2 tiers and a little bit of way through the 3rd tier. Right. For each of the zones for renown. So you get to start with like if you start. Level 1 on day 1. Sì, questo lo sapevamo già, però per fortuna è stato confermato. With your previous characters and previous playthroughs, you'll have
5 skill points to play with, and then 5 extra potion charges. So you'll be sitting at 9 potion charges. At right level away. 1, you'll have 5 skill points and 9 potions ready to go. Absolutely. You just claim those things down, you're good to go for the season. And your map reveal. And your map And your reveal. map reveal. So that Devi- goes back devi to what condividere Tim la was teeing up notifica, earlier, Xander when you think Gamer. about, hey, I'm Se excited no, about the season, se no I Twitch wanna non lo prepare dice. for it. I've Cioè got- sei tu che devi, what is it? It's the che devi 6th dirgli, today? condividi il fatto today's che ho the rinnovato la 6th, So I sub. have 14 days. 14 I have days. 2 weeks. Poi dopo vi What should I be ringrazio doing in tutti, these next 2 ragazzi. weeks? And Adesso so qui one sono was, I better get the concentrato. La campaign stagione managed. inizia fra 2 settimane Put the esatte, campaign ragazzi. like 20 but now, luglio. Like, if you had places to go to, like dig deep on clearing the fog and dig deep infatti on è partito finding the Live altars, Train. because those are going to carry Grandi, into the ragazzi. season. Yeah, all that stuff will carry Dai, over. un hype. Okay, so then Tim, Ciuff ciuff. how do I think about? I've got 5, 6 alts, in my characters right now in the Eternal Realm. We're talking about carrying over progress based on your. How do I ensure that the progress, like the most progress character, it actually impacts my seasonal character? Like, Yeah, Tim, tell us. Yeah, it's a great question. For various technical implementation reasons, we do actually need you to log in on existing characters to kind of self-migrate some of your data with this. So this is something that we implemented based on player feedback that we got. So we put it in as quickly as we could. It is in for Season 1, but what we need you to do, once Season 1 comes out, actually once the patch comes out, you don't even have to wait until July 20th. Ok, you can do quando this esce on la July patch il 18th, 18 which is when luglio. the patch goes live. You should log in with characters that have the most progress. If you Dovete have a single character loggare you played, or if you have dovete one character loggare that, col hey, on vostro this one character I personaggio. unlocked all the altars and cleared all the fog E in of questo war. modo il Awesome. You gioco just have to log si in with that refrescia person. e When you log in with that ricarica character, tutte le all of that vostre progress tutte le cose is che gonna avete be propagated sbloccato, tutto il across vostro your entire progress account. It'll be anche saved per la as, hey, stagione this is just 1. unlocked for your whole account now. At that point, any character Quindi you log on, dalla patch del either one of 18 your luglio existing in poi alts or any new character you make in seasons will now have all of that progress. So you have to do it once, but after you've done that, it is now saved to your account. And Dalla patch del 18 luglio in poi dovete loggare col vostro personaggio, col vostro main, in modo che il gioco possa caricare i vostri progressi anche sulla stagione, sulla season 1. Extra 5 skill points, extra 5 potions. You are ridiculously overpowered when you first start playing. Ok, dice che il leveling sarà abbastanza veloce, rapido nella stagione perché grazie all'account bound sarete più forti, perché quando inizierete la season 1 partirete con un personaggio a livello 1, ma non ricomincerete da zero perché questo personaggio avrà i skill point sbloccati e il renown sbloccato e gli altari di liri sbloccati, quindi in realtà andrete molto più in fretta, dice, rispetto al gioco vanilla. I don't do that for whatever. I go on vacation. I'm not playing. I come back. The season started. I can still log in my Vabbè, Eternal Red character and Action, have ma all tu that veramente ti progress aspettavi che brought oggi to the season. annunciassero che Yes, rimuovevano le so it's stagioni? not like, oh, you only have 18 to 20 to Dai, get it in those 2 ragazzi. days. Cerchiamo di essere Functionally, realisti. from this point forward, anytime you ever log in on a character, it will just check like, hey, does this character have any progress that's not already credited on your account? Cool, I'm now crediting it to your account. Cioè, sapeva che oggi And so for- annunciavano tutti i and dettagli that's for sulla the season seasonal. 1. So if I think about the Eternal Realm, like for example, my Necromancer has everything. I've got the full bar on No, ma non per all forza 5 five, skill not point, on the è un esempio, cioè hanno detto ad esempio se avete 5 skill point sbloccati possono essere anche di più. Necromancer is. No, but all I'm saying is I have a Sorc that has not had the same level of progress in the world. So after the 18th, when I log in my Necro and all that progress gets put to my account, when I go to log in my Sorc next, even on the Eternal Realm, my Sorc will now have all the progress that my Necro Correct. has. Absolutely. That's exactly right. Ma non funziona così, Red. Cioè, le stagioni funzionano con i personaggi stagionali. Sempre stato così, in Diablo 2, in Diablo 3, in Path of Exile. Funzionano così le stagioni, ragazzi. Inizia una nuova stagione e si crea un nuovo personaggio. Lo sapevamo, che sarebbe andata così. Se non lo sapevate eravate malinformati, ragazzi, scusate se lo dico, però è la verità. All of that credit will now be transferred to my Scosglen character. When I log into my Scosglen character, all of that credit will be applied to my Fractured Peace characters. At that Vabbè, point, insomma, all of the credit il grosso on l'hanno progress detto, made on dai. either of those characters has been propagated to the entirety of my account. Right. So it becomes an and. It's not just like it's and. It's not like the one account that has the most stuff and then I want to log into that one. No, you want to log into every account that might have like tons of progress if they've made in different directions. Right. And I think to just again, hey, let's talk about managing expectations. Some of you might be saying like, wow, that sounds a little clunky. And I think the point that Tim was trying to make was, hey,
prior to season 1, we had actually talked about that you wouldn't have any renown progress carryover. You would have to go find the altars of Lilith. You would have to go clear the Sì, dicono che hanno ascoltato i feedback perché all'inizio la loro idea è di far ripartire i personaggi da zero con la stagione 1. Invece almeno per fortuna hanno deciso che ti porti dietro l'esplorazione della mappa, ti porti dietro gli altari di Lily, ti porti dietro la mount e puoi skippare la storia. E ti porti dietro anche il renown e gli skill point che hai sbloccato. Meno male, grazie a Dio. We put in a system that allowed us to do that, but it is not the most smoothest, most sophisticated. No, Rami, questo era come l'avevano pensato all'inizio. Hey, did you want it done? Did you want it done? The answer is yes. I'm just saying, like, ma hanno detto che adesso è cambiato. From the start was not to do this, log in a character on the 18th and make it pass. That's what we had to do to make it happen for season 1. And this was based off of, you know, obviously player feedback that we've gotten since launch. So this is us implementing it quickly to address, you know, the feedback that you guys have been giving. And then on top of that, I like a huge shout out to our engineers for getting this all implemented esatto, before dai, we actually jump into the season. Much like the Nightmare Dungeon teleport, exactly. Like miracles can happen and very quickly. So a lot of these actually end up with us going to an engineer and asking how long it would take to do it, and the first answer is to do it right. First answer is they cry. C'è il teleport, ricordano che adesso c'è il teleport ai Nightmare Dungeon. If you told me you wanted to do this X months ago, I could have done it way easier because we implemented it completely differently. So yeah, we make it work, but sometimes it, you know, the fact that you have to log in to get the progress propagated, we would have made it a smoother version if we knew months ago. All right, look, all right, like zoom in on me. Zoom in on me. Come closer. Let's do that. Okay, it's not going to happen. There it is. Okay, yeah, all right. It's a live game. We know we need to like be. Live game, we know we are looking at, ricordano che è un game as a service, quindi è un gioco live che verrà continuamente aggiornato e supportato nel tempo. We want to make sure that we are making the right changes as quickly as we can for the community. Some of those things are a lot harder than others. But like all the feedback, like Adam, you called out some things really early on at the program, like, you know, we're hearing feedback about, you know, this and this, and like, you know, inventory space. We talked about gems last time and things we want to do there. Gemme e spazio nell'inventario. A lot of these things. Some of them are a lot more challenging technically. Stanno ascoltando i feedback della community. We are rapidly moving on as many changes as we can because we are fervently trying to make the very best version of Diablo 4 possible. In the fastest time frame that we can to deliver to the player base, because you know, sì, no, promettono di stare lavorando con i ritmi più veloci possibili. Know that we're working hard. Stanno facendo il possibile. We care deeply. We love our engineers and our designers and our producers and the staff and helping with like all like the graphics and everything else. We are trying to make sure that we are delivering a really, really high quality experience to players on a regular basis. So just stick with us, keep giving us that feedback. We're going to keep making adjustments as we go. No, le queste saranno dai file per Twitch. I can attest that whenever Joe would like to make a change based on feedback he's seen, sì, è vero, Diablo 2 e Diablo 3 funzionano così, hanno comunque venduto. Anche Patovexa pare, non salvi niente quando inizia una nuova stagione, ricominci da capo. Però bisogna anche dire che Diablo 2, Diablo 3 e Patovexa hanno molti meno contenuti di Diablo 4. Cioè Diablo 4 è un gioco gigantesco, ragazzi, con delle feature da MMO. Questo conta molto. Questa è una cosa che conta molto. Sai, Diablo 2 Diablo 3 li finì in 20 ore. Questo no. We have a follow the sun QA organization around the world, and that's what allows us to do, I don't know, we're up to 15, 16 hotfixes or more now. Yeah. And our big sì, infatti ragazzi, tranquilli, per fortuna hanno tirato la testa fuori dal culo, come direbbe Askez, e hanno deciso che nella stagione ci porteremo dietro la mount, la possibilità di skippare la storia se l'avete già finita, gli altari di Lilith, l'esplorazione della mappa e i renown point, i punti fama. E non credo agli skill point, cioè gli skill point, quelli della barra delle abilità attive, quelli non credo. Però non lo so. Non è ancora chiarissimo. She categorized our 103 patch as chonky.
Right. I will categorize into Se vuoi partecipare alla nuova season dovrai fare un nuovo negromante da zero. Sì, buonasera, benvenuto Gabri Beam. Non sei costretto a partecipare, ricordo che uno può tranquillamente continuare a giocare la modalità standard, nessuno è costretto a partecipare alla nuova season, ma se volete partecipare alla nuova season bisogna creare un nuovo PG tutti da zero. Sì. Tra l'altro anch'io mi farò un necro. Io sono molto curioso. For sure. Do the campaign, And making clear the sure, fog of war. yeah, clear fog of war, discover the map, and of course, get all your altars. So lots to come for Diablo 4. And then again, we also have just more improvements that will be in that patch. What class, our balance changes to bug fixes to you name it. Sì, bug fix, bilanciamenti, patch di bilanciamento, eccetera. Nightmare and Helltide related activities as well, some endgame activities, because I've been hearing some feedback regarding like, hey, it would be great if we can get like maybe better rewards with some. Esatto, ma anch'io farò il barbo in una prossima stagione, come Morgotto. Sì, ragazzi, considerate questa è la stagione 1, Ce ne saranno decine, se non centinaia di stagioni. Quindi barbo la prossima volta. This is live. No, this is totally live. So we're actually going to be bringing in we're actually going to kick off Rod because we're done with it. Ok, siamo alla fine dello streaming. I'm actually going to go and annoy you from the side. I know, it's the worst. Rod's going to jump over here. We're actually going to bring back in Chris and Ryan from the Immortal team. No. Who will be jumping in. No, non torniamo a parlare di Diablo. Se torniamo a parlare di Diablo Immortal, stacco, ragazzi. Ci stacchiamo la live. Rod had one job and failed to do it. I failed to open the chair. So we're going to bring these guys in. I know we have questions. No, vabbè, no, basta. Cioè, vabbè, ragazzi, possiamo chiudere. Torniamo a parlare di Diablo Immortal. RIP. Allora, ragazzi, cerchiamo di fare un recapone. Oh, I need to scooch too. Queste me le posso togliere. We're scooching live. And we're scooching live. Abbasso l'audio. We also, the production team hates me. È finito, vabbè, di fatto è finito, ragazzi. Quello che dovevano dire di grosso su Diablo 4 l'hanno detto. Ne abbasso l'audio. Allora, quindi ricapitolando, allora rispondiamo a un po' di domande. Metteranno nuovi unici oppure set? Allora, Brond, nuovi set non ne hanno parlato, cioè non hanno parlato dei set per questa season, ma metteranno nuovi oggetti, sì. Nuovi leggendari, nuovi sacri, nuovi ancestrali e anche nuovi unici in generale. Quindi sì, saranno presenti nuovi oggetti. Dopodiché chiedeva, ecco, Gabri Beam, la nuova season porterà benefici al nostro PG principale? No, se non a livello cosmetico, Gabri Beam, nel senso che le ricompense che sblocchi potrai poi, le ricompense che sblocchi a livello cosmetico, le skin, le nuove skin che sblocchi potrai poi portarle, metterle anche sul main, sul personaggio principale. Però per il resto vedeteli come due mondi, vedeteli come due server separati. Uno è il server normale, quindi il cosiddetto reame eterno, in cui c'è il vostro main e continuerà ad esserci, e un altro invece è il server stagionale. Ok, quindi come due server diversi e separati che non parlano tra di loro. Comunque sì, tutto sommato devo dire cose carine, ci sta come season 1, sono d'accordo, Rami. Poi certo non è niente di clamoroso rivoluzionario, ma lo sapevamo, ragazzi, è semplicemente una stagione. Tra l'altro è gratuita, hanno confermato che è tutto gratis. È ovvio che il grosso della ciccia, le novità veramente, veramente importanti, come nuove classi, nuovi atti della storia, nuovi continenti da esplorare, quelli li vedremo con le espansioni a pagamento. Allora, vai necro, scheletri, 12, lancia addosso, tentacoli, esplosione cadaverica. Sì, guarda, Gabri B, ma io voglio farmi una build. Io adoro il necro, il minion must, cioè il necro che comanda un esercito di scheletri. Più sono e più io godo. Quindi farò quello come build. Il seguito della storia no, ma ve lo dico io, ragazzi, arriverà con le espansioni. Loro stasera non ne hanno parlato perché hanno parlato della season. Arriverà nei prossimi anni, ragazzi. Il prosieguo della storia arriverà
Nella migliore delle ipotesi 2024. Io spero che arrivi già con l'espansione prossimo anno, però al momento non è ufficiale. Cioè non si sa quando uscirà la prima espansione. Secondo me prossimo anno, 2024, però, ripeto, non è confermato. Allora, che si dice? A me sarebbe piaciuto un rebirth system a Diablo 3 per mantenere il personaggio così per non ammassare mille personaggi nel tempo. Magari lo metteranno, Morgotto. Non lo so, vediamo. Io vi ricordo che anche Diablo 3 al lancio non aveva niente di tutto ciò. Non aveva niente Diablo 3. Anche tutto questo sistema delle stagioni è arrivato dopo, mi sembra. Comunque. Sì, ma io non parlo dell'endgame, Dark Knight. Cioè, io quando inizio a fare il necro, inizierò dal livello 1, ragazzi. Vi ricordo che con la season ricominceremo tutti al livello 1. E quindi al livello 1, cioè, nel senso, io inizio a pensare durante lei. Cioè, nel senso, io quando mi creo un nuovo personaggio inizio a pensare al leveling. Poi all'endgame ci penseremo dopo. C'è tutto il tempo, ragazzi. Comunque. Sì, allora non è rivoluzionario sicuramente. Però è quello che mi aspettavo io, posso dirlo. L'unica cosa che mi ha deluso, ed effettivamente è abbastanza pesante come mancanza. Ci aspettavamo il World Tier 5, ragazzi. Dovevano annunciare il World Tier 5. Questo è un problema, cioè vuol dire un altro mese, forse anche di più, sempre continuando a giocare al World Tier 4. Il World Tier 4 va bene finché sei livello 70, ma dal livello 80 in su non va bene il World Tier 4. Quindi continuare a dover giocare a livelli alti sempre al World Tier 4, questo non va bene. Finora non hanno annunciato nulla il World Tier 5. Poi non lo so se magari ci troppano la bomba a fine conferenza, ma non credo, ragazzi, perché ormai stiamo parlando di Diablo Immortal. Ogni stagione durerà 3 mesi, come nella vita reale, ragazzi. Ogni stagione meteorologica dura 3 mesi. Buonasera, buonasera. Allora, adesso che abbiamo un attimo di tempo, permettetemi di ringraziare tutti i ragazzi che vi sono abbonati prima. Scusate se non vi ho ringraziato, ma stavano appunto, era proprio nel mezzo del momento in cui stavano descrivendo la season 1 di Diablo 4. Allora, devo ringraziare Nicarto che si è abbonato per 16 mesi, Nicarto 092, Brond 8989, poi Killy 089 e basta, questi tre devo ringraziare, grandissimi, grandi ragazzi, veri massivi postumani. Quindi grazie mille di cuore a Killy, a Brondi e a Nicarto. E poi do il benvenuto anche a Gabri Beam e Kyo09 che sono diventati follower. Grandi ragazzi, veri massivi, benvenuti su MMO.it. Per chi fosse nuovo di MMO.it, io vi annuncio che la Season 1 la giocheremo, magari anche il buon Ask si farà un nuovo personaggio, chissà. Per cui seguiteci perché la porteremo sia su Twitch che su YouTube e io mi farò, come ho detto, un necromante per la nuova season. Lode da Seido, sempre sia lodato. Sì, le resistenze sono rotte. Questo l'hanno confermato e lo fixeranno nella season 2. Dici che anche il World Tier 5 lo metteranno in season 2? È possibile, sciamano? Possibile, però che palle, raga. La season 2 la vedremo a ottobre, Due coglioni. Eh sì, la vedremo a fine ottobre. Boh. Sì, lo so, Rami. Adesso sarebbe un discorso lungo o semplificato. Dai, ragazzi, perdonatemi se semplifico il discorso perché non mi voglio dilungare. Comunque. Part of what makes a Diablo game anyway is like making a new character, getting those item drops, building up towards the end. Sono le 21:22? Sì, ragazzi, 5 minuti e io stacco che devo scappare. Come dicevo prima, devo andare a seguire questo concerto del buon Kenobit. They're not fundamentally behind. Yeah, if somebody, look, I'm gonna mess with the camera people. You can't even do it, can you? You can't even get there. All we can do is I can just have my talking. Oh, hey, what's going on? The notion of the thing that we're talking about is that
we want, again, the game is a live service, the game's going to live for years. We want somebody who buys the game a E year from now to not ricorda feel che like il they're gioco a è un year live behind. service, va So one of the bene. benefits of Seasons is Vediamo che siamo in siamo alla season fine, 4, secondo me. on day one, you and I are both Sono tornati a level parlare one. di I Diablo bought that 4, day, quindi you probabilmente owned the game for a sono year. We're in the same siamo alle place, we can play together and conclusioni. have fun together. And so as opposed to everybody from this moment on is now falling behind, Seasons allows us to have that fresh start. È probabile, Federico, il Yeah, that's discorso che actually- fai è molto I couldn't have played intelligente. better myself. That serves as a Dato really che good la stagione opportunity for 1 us to è make stata players già pagata da have these starting molti, da points quelli che hanno together. acquistato la When you Digital want to promote Deluxe the e la way Ultimate game experience, if Edition, you're taking a like potrebbe season essere two che off si and tengono le something else came bombe, out, le cose you know, we davvero wanna grosse make per sure la that it feels Season like, 2 yeah, che inizierà a whenever ottobre. the most important thing È for us in probabile. Seasons, like kind of going off script in a different way now, Avrebbe is that, like, senso. when you're playing Seasons and you're playing Diablo 4, you're having a great time. And when you've reached all the goals and done the things that you think are really, really important, and you want to go like take a break to go play something else for a little while, that's fine. Yeah. That's fine. We do the same thing. You don't all fall right? behind, But yeah. when you Anche se sarà season veramente rolls, difficile a there's new things ottobre, you can check out. It's a attirare great time to l'attenzione come del back. Particularly pubblico, if you had a perché a good time ottobre, playing Diablo ragazzi, 4. esce That's un exactly when you should come back botto and di check out Diablo roba. 4 fresh. Esce il mondo, cazzo, a I'll be ottobre. honest, when the next WoW expansion comes out, settembre, there's a ottobre non-zero esce chance tutto. that I'm going to play WoW for a while. But it's great to know there's a point that I can come back to Diablo 4 and everybody's on an even footing. Yeah. Bene. Question here from Jeffrey Allen. Va bene, sono passate le domande, ragazzi, basta, dai, chiudiamo. I think this is relevant to both. Direi che possiamo chiudere qui. Quindi, ricapitolando, vediamo se hanno già aggiornato questo articolo. No. Comunque, la stagione inizierà. Si chiama la Season of the Malignant. Credo che in italiano sarà tradotta la stagione del maligno. E inizierà il 20 luglio. Qui ancora non hanno aggiornato una mazza. Ragazzi, su, dai. Dai con questi aggiornamenti, sì. Niente, non hanno ancora aggiornato, ragazzi. Vabbè, aggiorneranno appena finirà questa live. Comunque, in cambio sicuramente saranno già usciti i primi articoli. Esatto, vediamo un po'. Allora, ricapitolando, ecco, Season of the Malignant, lo potete trovare sul sito ufficiale, sul canale YouTube ufficiale. Vediamo in italiano se hanno già pubblicato. Diablo.it. Ecco, Stagione degli Abietti si chiama in italiano. Ok, vediamo un po'. Quindi anche qui, allora, ricapitolando velocemente, la patch uscirà il 18 luglio. La patch riguarderà anche il reame eterno, quindi riguarderà anche la modalità normale, ok? Invece la stagione vera e propria, la season 1, inizierà il 20 luglio. No, hanno ancora aggiornato, Bomilcar, ho già guardato la pagina inglese. Dicevo, la stagione vera e propria inizierà il 20 luglio, si chiamerà Stagione degli Abietti. E niente, introdurrà tutte quelle cose di cui abbiamo parlato prima, ragazzi. Nuove leggendari, nuovi unici. Ci sarà un nuovo boss, Varshan il Consumato. Ok, questo non lo sapevo. E ovviamente la stagione introdurrà una meccanica inedita. Alcuni mostri elite lasceranno infatti cadere un cuore abietto al momento della morte. Potremo eseguire un rituale di purificazione imprigionando il cuore in maniera simile a quanto visto nel filmato annuncio. Completato il processo, l'organo vitale dei nemici si trasformerà in una gemma da incastonare nell'equipaggiamento con effetti unici in base al colore. Poi, come detto, nuovi unici, nuovi leggendari. Poi il Battle Pass. Va bene. Direi che è tutto, ragazzi. Sì, ci sta, prendetevi una pausa. Se siete in burnout da Diablo 4, ragazzi, prendetevi una pausa e poi si torna tutti a giocare il 20 luglio con la Season 1 e si crea un nuovo PG e ci divertiamo, dai. Per il resto, a questo punto direi che è tutto. Qui c'è anche il trailer in sottofondo. Ve lo linko in chat per chi volesse recuperarlo. Boom. Niente, ragazzi, noi ci vediamo. Non so dirvi se domani ci sarà live. Probabilmente sì. Non dovrei avere impegni. Altrimenti, in caso, se dovessi avere dei problemi, ovviamente lo annuncio. Comunque, se facciamo live domani, o continuo Diablo 4, oppure diciamo basta Diablo 4, lo mettiamo in pausa fino alla Season 1
e potrei iniziare Lego 2K Drive, il gioco di guida, il racing game ambientato open world, ambientato nell'universo Lego, di cui parlavo l'altro giorno. Vediamo, vediamo. Comunque, voi in ogni caso seguiteci su tutti i nostri canali social perché come al solito lì annunciamo quando facciamo live, a che ora, se facciamo live, a che ora facciamo live, eccetera, eccetera. Quindi seguiteci su Facebook, Instagram, YouTube, Discord. Ecco qui, vedete, 20 luglio. Buonasera. Io ragazzi mi dispiace ma devo staccare perché veramente ho un appuntamento, quindi lo sapete, io di solito sono uno molto tranquillone, se ci sono domande mi fermo a rispondere, però stasera non posso fermarmi a rispondere ragazzi, devo scappare, perdonatemi, quindi niente. Ecco, allora, se volete potete recuperarvi la replica di questa live, altrimenti domattina pubblicheremo una news con tutti i dettagli su MMO.it. In ogni caso, niente, dai, io vi linko l'articolo e questo è tutto, ragazzi. Io vi ringrazio per essere stati con me. Intanto vedo che la diretta si sta concludendo poi in questo momento. Ma io non so cosa ti aspettavi, Silma, però nel senso, a parte l'annuncio del World Tier 5 che effettivamente me l'aspettavo ed è mancato, e quello sì, è vero, però a parte quello, ragazzi, cosa vi aspettavate? È una stagione, cioè non è un'espansione. Vabbè, niente ragazzi, comunque io stacco, io veramente devo scappare, quindi mi perdonerete, se tutto va bene ci becchiamo già domani, mi raccomando, divertitevi, passate un buon weekend, se ancora non l'avete fatto followateci qua su Twitch, iscrivetevi al canale e soprattutto abbonatevi per supportare il nostro lavoro, per sostenere il progetto editoriale indipendente di MMO.it e per tornare a 200 massivi postumani, in attesa della Season 1 di Diablo 4. Quindi grandi ragazzi, grazie mille per essere stati con me, grazie di cuore a tutti coloro che vi sono abbonati, siete dei grandi, ci vediamo appunto di nuovo sempre qui su MMO.it, scusate la ripetizione. Scappo, dai grandi ragazzi, restate sempre connessi, aggiornati, massivi. Bella ragazzi, buona serata, ciao!